Vámonos, porque va a ser que abajo también se salga. No, de abajo no va a salir. A ver. No, se salió ya. Sí, se salió. La moto, esa moto se la va a llevar, ¿ves? Ay, que vean la moto. Ahí está. Sí, ahí comenzó a llover ahorita allá. Ay, ya le va pegando. ¿Cuánto? Ni una sida, oye. Se inundó el río San Antonio. Mire ahí el puente de Chito. Mire hasta dónde está el puente. Allá por donde Don Domingo se salió. Mire, ve. No se puede pasar. Aquí solamente en retro. Antes no le llevó esa moto, ¿ah? ¿Y él dónde vive, pues? Ahí en el cuarto. Ah, no se había dado cuenta. Uy, la leña dice. Está como en el Chamelecón. Está como en el río Chamelecón. Este está perro aquí, me diga. Usted viera. Ahí le voy a mandar el video. Mire aquí por donde Bruno. Aquí está Machu Picchu. Mire, ve. Se voló todo. Yo porque no me quiero mojar. Y íbamos a traer los chanchitos, pero cajo que se puede.